Ay, Koket dur. Hayır. Koket, hadi gel. Gelirsen söz sana bir sürü kemik alacağız. Ben Proto, komşu Proto. Atayım, tetiğim, çeviyim ve köpek terbiyesinde mükemmelim. Bu işi bana bırakın. Bu tam Proto'ya göre bir iş. Kuçu kuçu. Cidden tatlım. yaptı. Çok şirin. Olamaz. Harikasın Proto. Demiştim size köpek terbiyesinde mükemmelim diye. Hey, dur, ne yapıyorsun? Hayır çocuklar. Bu iş beni aşar. Hayır ben gidiyorum.